Rongsopi mate town keparlo pon lake isi kachingthur angthek lo. Athe rongsopi mate town parlo ponlo pulote rong rup pen danglok me lang tovar sitame lapen chojor cholang ahin punoi longle phelang punoi anam nangbatpo. Bonta kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Dolamara town angkang rong throksi arat atum abangke town arlo dodun thekthelo pura kachesong thurpak. Lason thotsi Dolamara Town Committee arlo dodun thekthelo pura aphi-ong aphai nangbat ongsi pini arni an abangke rong ingkoi sosi arat atum abangke Dolamara town angkang dodun thekthelo pura kachesong armu chejeng amehi patok mon anpinlo. Hello! Dolamara town nangnelo! La Dolamara town ke. Rongsopi angkang dodun thekthelo pura kachesong atum angbong lake ward number 1 pen rong phli, ward number 2 pen rong throksi, ward number 3 pen rong pho, ward number 4 pen rong phli lapen ward number 5 pen rong throk kadokave rong ingkoi sosi arat atum abangke rongsopi dodun thekthelo pura methang arong pen Dolamara Town Committee asai hem along an palidam rinti. Bangso kachesong ahut rat pen kaningje pon ateng ke nelitum mate rong arat pen danglok rong asar atum pen thangnat kachingki chingvai avepin pensi rongsopi nangparlodetlo. Laso ajok non rat atum abangke kesunglo. Athe nelitum abangke keduk arat pinak. Konat pensi ason ason anam an chot kali, hem kachikimji aphan anta hukum hangdam nangji pulote konat pensi kedukdet arat atum ke ke-unpo pusi ningje pon rinti. Kachesong dun nangkoklo, pini pen nelitum phongni aphong an nelitum chesong ponlo. Labangso Dolamara havar along ke nelitum aphan ke town ke nangne pusi nelitum kadokave rong arat atum pen thurpek pen nelitum ning kethi lapen ning kepung pensi nelitum chesong ponlo. Athema nelitum akeduk akesung lake nelitum ke nanglitum kadokave ta nangtheklonglo, nelitum ke lohan kachojorver atumlo. Lasi nelitum lohan kachojor along setame tax pon an nelitum aphan nangke-en ador keso. Lapen chot ta leleng non ke lapusonsi longle khei jina setame ador nangpasopo. Lapen te hem along setame lapusonsi ningkan isi along lapusonsi asuri asuri nangke-enji pulotangte nelitum keduk atum ke kopusonsi nelitum ketu thekpo. Lasi nelitum tu un-e lapen pi un-e apotsi nelitum ke labangso town nangkebikok nangpachingthurji masi pu non abangke nelitum aphan nangpasung rat atum aphan, rong asor atum aphan lapusonsi keduk kelak atum aphan nangkachenek pon apotsi nelitum ke labangso town ke nangne pusi nelitum kadokave rong arat atum thurpet pen nelitum chesong ponlo. Lasi labangso alanglitum labangso town nangchipri pre tik ke nelitum ke pusonsi chesong ta ington ponpelo, chesong pon. Nelitum arong aphan rongsopi nangkeparlo ke chokche. Athe nelitum kedukdet arat atum abangke thangnat kachingthur avarsai longdunde. Lapen Dolamara havar abangke sorkar pen kipi ahemso longdunde. Keplang atumsi amethang ahem chikim-i-et pusi kachesong aning kipung arat atum pen ningje pon rinti. Lasi labangso kachesong chunche tik abangke chesong bomji. Athe ajat ason ta kachesong pensi chunji ke. Lasi chunche tik abangke chesong bom helang. Pini setame latum kachephere ajok sai hem along pen kat-et puta ningje ponthu. Je dak nelitum Dolamara problem, Dolamara town problem, laso ajoine nelitum penang an chechak nanglo. Athe party along neli ta dodun. Puvoiphit setame kisuman ilitum EM atum asap o kechesai ason ta chetheklong. Lahai pen ajoine ne koson ne la-an kechingvai sar ke neli pen ta thek-un-e. Nangkok abangke lahenlo. Dolamara arlok abangke kachingthurthe binong lang. Tovar nangtum theklong te tovar abang vak thang. School ave, college ave, bank ave, lapen mesen mesen laso Dolamara arlok godown ave, industry ave. Keduk atum ke konatsi hemso kelongpo. Ha keplang atum hem, keplang atum hem abangke alomso lapu bohaipo. Anke laso hemsi plaster dundetpo, amen pu logaipo, logai tangdetlo pute. Photo mari ate haplok jo havar phit. Assam type hem abang chepatang ho. Lakh lakh hem Dolamara arlok kumphong throk le ko-an dolo. Diring pen Thomson Terang report, KTV News.